Bang holo nanglitum pherangke bitung atum. Lasi kedamtang sitame alangli Romli Tharsey abang di nanglitum Karbi Anglong kedo-an pherangke bitung atum aphan isi kelangtho, bar isi kapinrem, isi klanglo. Labang neli pen sitame recho ahin sitame ning dolo. Athema pherangke atum ke inutvet puke itum un-edeji. Dak itum Karbi Anglong kedo pherangke do-an. Dak ke bang phro phro throk do tahai. Sitame si asat asai le klem pu sitame anvet un-e. Lasi komatne pen alang i kachobong doji mene, lasi sitame hala kechokche aphan jong pen. Amatsi angton arat aphan abangke itum pherangke an aphan kapetip abangke neta theklonglo ba ko neta ningduklo labangke. Alangli ani pon abang labangke. Lasi lason mo iphrang kevangji sitame pherangke ke bangphu bangphi aphan sitame neli ahin recho ahin bang chuniri abangke. Nanglitum inut banghini kachobong lo kot, kacharbo lo kot abangke itum arat aphan patip pon nangne, labangsi neli pudamji. Lasi alangli sitame kechokche dolo. Lasi angton pherangke aphansi kapatip lopo. Labangke alangli sitame Karbi Anglong kedo-an arat pherangke aphan sitame alangli diya chohang nangji pu sitame neli chari chu pen sitame pini rat achotai pen sitame neli pherangke along pen sitame neli pachinilo. Lasi prapjin pen alangli Karbi Anglong kedo apherangke atum an aphan keklem abangphu bangphi aphan atum aphan ke alangli diya chohang vek nangji pusi neli recho pen sitame alangphan ta than dun piril.